Huria nenolongan di bagasa tuatta Yesus Kristus tapasada marohatta martang yang mahita. Debata amanami debatani hatuan nami di bagasan tikion madok mulyati hamituho. Jela satu kenari nanang marsiajar hamis yan hatam. Dim perbadia na madungani hami asa mangatusi hami di hatami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Damang dainang atani dibata nanaing jamita di bagasan parngulot tadi apala partikianon dienek mai san buku 2 Tesalonika bidu 2 amuka mai sanai 10 tolu masuk satuai 10 pitu mahatani Tuhan. Alai natamado hami totong madok moliati tu debata marningot tamu. Aliya kadungan na hinolongan ni Tuhani. Ala dipilih debata hamu sian mulana. Asa saut hamu malua. Ima marhite sian todi na pabadiahon. Do haporsiaon di hasitongan. Aitu sido hamu dijo marhite-hite barita na uli. Nahu baritao kami asa partoha pamu dia sangapun ni Tuhan Yesus Kristus atong alia kadungan hot mahamu jongjong jala marsitio pamahamu tua kapuda na wajarok kami tuhamu marhite sian hata nang surape apala Tuhan Yesus Kristus do debata amatta na makaholongi hita jala mangalion apul-apul na mian totong do pakrimo na dinggan siat asi nirohay iba nama mga puli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon ng hata na dinggan ido pajahon na damang dinang nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus. Gudang dope jolma manang halak na porsya marpikir. Ia sarupa do haporsya nela Kristen. Do haporsya na sona Kristen. Manang haporsya na madohoti Tuhan Yesus. Do haporsya ni halak si pelebeko. Hape sa sitong na daw mariba, daw marasi. Anggo agama na asing na sida sa diri do na mga lulituhan na sida sa diri do na mga lului halwon na jala na sida sa diri do na buhay patupahon asa malua ibana siyan haduson. Asa masuk ibana tu surgo berarti kuburju ibana. Asa malua ibana berarti ikon marsileo do kalena as. Alai anggo halak Kristen dang songoni. Dang jolmai na mamili debata dang jolmai na buy patupan halwon na dang jolmai na buy majam ibana masuk surga dakal na asik ala isi do debata di bagasan buku di si Yohanes bidu 15 ayat 16 di do dada hamu memilih tahu audo memilih tamu jalahu padiri hamu asalau hamu marparbue jala asamian parbue munai asa dilehot tuhamu nasa si pangidom muna sian amai marhite-hite guarhu na marapatan damang dainang haluaon na tajalo di bagasan parngoluon jala di bagasan haporsyota
Dadahita na patupahon. Ale Jesus Kristus do. Jesus Kristus do di bagasan holong ni rohana, di bagasan basa-basana, dipilit cita julma nanang di palua, nanang di sesa dosata, puasa. Ala dang margugu julmai, dang marwaso julmai, nanang paluha dirina, siyan gonggoman ni dosa. Huria, na inolonga di bagasan tuat Jesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na sa hita di apala partikyanon, takasdo di pasahat Apostel Paulus hata panuturion tuhalak huria na adong di Tesalonika. Dido ibana do totong ibana madok moleate tu di bata. Di sialat na marningot ibana di hapor siya dinasida. Totong ibana madok moleate tu di bata. Di siala holong ni di bata namiat di bagasan pungwani. Jala totong ibana madok moleate tu di bata. Di siala nang dipilih di bata nasida. Napatanna hata mauliaten na pinasa ni Apostel Paulus pataridahon na totong iba na makilala basa-basa ni debata jalan na totong dihapor sa iba na basa-basa ni debata dah kolang tu iba na alay tu sudi ng jolma na porsia manang jolma na miya di huta Tesalonika pe dipilih debatado na nang palo di debata. Dipilih debatado na ikosesaw ni debatado sa nasida. Di bagasan pamilito na pinatupan ni debatama, di hari koton jala di Pangino debata, asa julma na porsyape makanguluhon na dipilih debata na sida di bagasan na kanguluhan. Supaya apa? Supaya pemilihan Tuhan itu tidak menjadi sia-sia. Asa boha, asa haluahon na pinatupan ni debata marhite-hite Jesus Kristus dan mariswa. Todi parbadia namian jalan apa badia nasida mabayan hapor siya dinasida gabi sito. Lapatan na hapor siya ni dan gabi mariswa. Hapor siya ni tidak menjadi sia-sia. Maka iman mereka kepada Tuhan adalah iman yang benar. Maka iman yang benar itu harus diaplikasikan di dalam segala kehidupan setiap saat. Damang din ang nanolongan di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Diajari Apostel Paulus do musirang nasida. Buasa pola dipilih di bata. Dido ibana di baga sana sa pelopati. Ay tusido hamuna di jo. Marhite-hite barita na uli. Nahubaritao kami asa partohap pamu dihasitongan itu ate Yesus Kristus. Dung dipilih debata hita marhite-hite namane sa dosata di bagasan Yesus Kristus. Tujuan di debata sada asa gabe partohap diasa ngapon itu ate Yesus Kristus. Gabe partohap berarti menjadi bagian daripada kerajaan Allah. Maka sesungguhnya kehidupan orang beriman itu diangkat oleh Tuhan. Ketika manusia itu di dalam keberdosaan, di dalam lumpur dosa, maka Allah menyucikan mereka melalui Yesus Kristus. Tidak hanya menyucikan, sesungguhnya Allah mengangkat derajat mereka, derajat kemanusiaan, derajat keimanan. Bahwa derajat mereka tidak lagi menjadi budak, tetapi menjadi ahli waris dalam kerajaan surga. Gabe partohap di bagasan hasil tongan di debata. Luar biasa manginang. Sian budak gabe anak soma. Sian budak gabe ahli waris. Omana pinat botohon ni Apostel Paulus tugano purian adong di Tesalonika. Dido imana musirang atong alia kadongan ho mahamu jongjong jala marsitio pamahamu tuak kapuda na wajarok kami tuhamu marhiti-hiti hata ng surat. Apala tu Yesus Kristus do de bata amata na makalong hita jala mangalon apul-apul na miya totong do makirim
na dinggan siyan asin ni rohay. Iba na mga puli jala pohot rohamuna di bagasan nasa ulaon ng hata na dinggan. Nah, dido iba na musenang asa totong na sidaho jala marsiti opa. Napatan na dung dipilih debata julmay dung disesa dosana dung dibayad debata julmay gabi partoha di arajahon na sa sitong na monohok julmay di bagasan hapor siya gabi partoha do na sida. Alay julmay jujud do danghok di bagasan akka hapor siya. Jujud do alay na kasitaw non munggil hapor siya do karena asik. Asabuhi hot ikomarsiti opat. Napatan na ikomarsiti kola, ikomarsi paingotan, dan marsi pasok buat. Artinya orang yang percaya kepada Tuhan harus ada kepedulian di dalam kehidupan. Harus ada kepedulian di dalam menjalani segala sesuatu. Maka Bapak Ibu yang Tuhan kasih, adonaneng dohono ni debata, ipola di bagasan parmulot tamar hite jamitau. Obar tu jahan, haring kasok kamu nama pasahaton hata ni Kristus. Na parjulo sahali jelma naringgas pasahaton hata ni Kristus. Manang jelma nong dipilih debata asa makaringgason akahalwao ni iku bertanggung jawab di mana di bagasan uluna. Ada sebuah tanggung jawab. Tanggung jawab ni hapor siaon. Tanggung jawab di bagasan kolok. Lapatan na mula porsia hitek tu debata iku bertanggung jawab di tadi hapor siap. Mula tumpe ro akka sitaw na ro akka na do ro akka na suhar. Ale ko bertanggung jawab di tadi hapor siap ta. Berarti dan gabi sumuru hapor siaw nang ro akka sitaw na. Dan gabi marungut-ungut tita. Dan gabi madaw sa debata. Makaringgason pasahaton hatan ni Tuhan. Ikut mulai doi marhite-hite tanggung jawab di bagasan hadirat tak. Ikut mulai doi marhite-hite tanggung jawabnya ke hapor syota. Asa boha marhite-hite tanggung jawab kita di pamilito ni debata jala mangulahon basa-basa ni debata dang ima dang gabi mabaik kita mago di magon akaportilyon. Napaduh namang dainang sian hata ni Tuhanon nang totong didot tuhita. Jelma nang dipilih debata ikum mangulu majamoton haporsion. Amang inang ragam dosi tahunon nang dia dipilih genup jelma. Jela si tahunon ni jujud do mabek kita dan bu majamoton haporsion. Gabi magu haporsion. Dan polin haporsion. Ale pamilito ni debata nang satu hita ikot tajamoton marhite-hite aha marhite-hite na totok kita marpikir di bagasan holong ni debata marhite-hite aha marhite-hite na totok kita mangulahon akan dengan hombar tulomon ni rohani debata di tonga-tonga ni keluarga di loma kaholong mau taber di bagasan akaparngolo si sonarion gudang nujun madang bertanggung jawab dia kaulaun dipilit ibana gabi bupati dan bertanggung jawab gabi bupati masuk penjara dipilit ibana gabi gubernur songo di Sumatera Utara yang bertanggung jawab masuk penjara. Artinya ketika seseorang tidak hidup di dalam tanggung jawab di dalam kehidupannya maka ada yang salah. Maka akan ada sebuah kegagalan di dalam kehidupannya. Nang hapor siat tapi songonido. Molo dan tanggung jawab kita di bagasan hapor siaw nama kaporsi Yesus Kristus. Gagal mahita. Gabi mariswang ma holong nang pinatupan ni Yesus Kristus marhitete nang diparsilako ni mana di hapin pirorsila. Namangit namang dainang nenolonga di bagasan tuat Yesus Kristus. Sanhata ni Tuhanon nang totong dipasah duit tagan marsada-sada asa totok kita di bagasan nguluon totok kita pasahaton
pakirimon holang tu debata sapi. Apatana songo dia makaringgason lomonirohan ni debata manang mangulahon hata ni debata ikototok kita holang mar pakirimot tu debata. Pakirimota dang tujolma, pakirimota dang ima tu parhuaso, ala pakirimota holang tu debata. Di Togyo kita selalu naganuk marsada-sada ala na Yesus Kristus no napaluaw kita, ala na Yesus Kristus no namanesa dosata, ala na Yesus Kristus no namaruhaso di bagasan sudegul me di parngulota. Berarti ta ikumar pakirimon halang tibana. Jul mana mar pakirimon tu debata berarti mabait debata gabe ojahan diganuk nguluna di tonga-tonga di rumah tanggana jala diaka ulang nasi galopa. Amin. Martanya kita. Mulia tema Tuhan didenggan ni basam doa sini roham na totong dilihom tu bagasang ngolunami nunga taruli hami marhite hite hatam dia pala partiken ajari matutu hami asa totong maka ngolu nang penilik muhami marhite hite nang penilik muhami gabe totok kami majamotto diri nami hok di bagasan pamilitongmu asa unang marisuang holong ni roham na pujalo hami di bagasan ngolunami. Mulia Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom. Horas madihita saluhna Tuhan mama sumatuhita.